There is one thing I know as an Edo boy. In whatever you do, do not pick a fight with an Edo woman. Me, I be Edo. I no dey pick a fight with an Edo woman. In whatever you do as a man, anywhere you for see Edo woman, no fight with am. Run. Because that Edo woman go finish your life. Well, I'm talking about Seun Kuti versus Aisha Yesufu. I'm going to go there, but firstly, I want to ask, what is Ruby Rose doing in Naija? What's the purpose of the girl? Who booked Ruby Rose to host any show in Naija? I understand, though, it's show business, and they can invite any celebrity from abroad, but Ruby Rose, what is the impact? Wetin she wan share? Wetin she wan render us? Like, she get any song make she wan dey sing on stage? She wan crack joke like a comedian? Or she wan dance as a dancer? Man, some people just get money and no know wetin dem wan use money do. Carry Ruby Rose for this kind hard economy where we need people who will enlighten us about how we go take live our life well and make money. You are bringing Ruby Rose to Lagos, to Nigeria to do what now? What impact? You no get daughter for house? For those of you who carry Ruby Rose come Naija, you guys need to go and Google Ruby Rose. The girl na only fan girl. The only thing she does, only fan and all those things. That's what she stands for. Sell your body as a woman. Sell your body as a woman. That's what she stands for. I can easily call out, me, I just call am adult star. Na wetin she dey do be that. Now you na pay make e come hold show for Naija. Man, una just dey misbehave. These people make get money for show business. Una just dey misbehave. Una just dey misbehave. Una just dey misbehave. Why una carry am come Naija? We dey get many other celebrities that has a lot to offer. No be Ruby Rose. And go and check Twitter now. This other girl is trendy. I saw this girl trendy on Twitter, decided to look into it to know why the girl was trendy. Maybe the girl made a discovery. Maybe she just finished school and she has the highest scores in school, or maybe she recently was awarded something great. No, I was just thinking maybe this girl has done something right, good. But boom, the kind of videos I see with this girl, this girl dey handle close to six men at a time. Six matured men. Na this kind thing dey trend for Naija. Ruby Rose enter, and this thing dey trend for Twitter, for Naija Twitter. Come on, man. Come on, man. Nigeria, which way we dey go? Well, let's forget about that. Let's talk about Aisha Yesufu versus Seun Kuti. The reason why Aisha Yesufu decided to finish Seun Kuti, give her smackdown. Na Seun Kuti call Aisha Yesufu name. Na Aisha Yesufu, an Edo woman, scatter Seun Kuti. First, I want to make this clear. I respect Aisha Yesufu and I also respect Seun Kuti very, very, very well. So I'm not going to pick side when it comes to this, except if there is something that really, really push me to react. I've not listened to the video. We are just going to listen to it together from Seun Kuti. How una dey feel? I no dey give anybody shishi. Na wetin dey help una be that. You see, it is the Africanness in us that is helping your European behavior. Na wetin make me and Aisha Yesufu get argument for TV when she wan dey talk anyhow. I told her father off. Not her. I told her and her generation off. I said today, I said, it is us. You see, all these Christian and Muslim women in Nigeria, it is the tolerance of African men that you enjoy. And it's the same African men that you abuse for the behavior of your fellow Christians and Muslims. Do you know, a Christian and a Muslim is nothing but an Arab and a European. Once you're a Christian and Muslim, you have abandoned Africanness and embraced European and Arabic ideal as the idea of life. Any freedom that women enjoy in Nigeria today is because of the capacity of Africa to respect women. That one tie hijab for head, say e wan liberate Nigerian women. Motherfucker, liberate yourself from your hijab first. Can you liberate yourself from the hijab? But you want to liberate Nigerian women? Are you the place where that hijab is from? You cannot drive car as a woman if you go there. If you live in Saudi Arabia as a woman, can you drive ordinary to drive car? Talk more of to be in government. Talk more. Can you do anything there? But we, African tradition, it is African tradition that allows for African women to enjoy themselves as you have always enjoyed yourself. In fact, if you read African history, it is part of the reason why Europeans and Arabs hate us. Because of our women, the freedom we give women. Go and read our history. Go and I have books that speak on European narrative of their first experience with African culture. One of the first things the Christians and Muslims complained was that the women were too free. The women were too respected. That which kind of society be this? Where they respect women. Are you people mad? Are you respecting women? We fought for that. We defend our women. We died for it. Oga, well, me I never fit talk first. Person wear hijab because dey pain you for body. Hey, wahala. Well, you dey talk anyhow, Seun Kuti o. You dey talk anyhow. If person be Christian or Muslim, na by force say e go change. Make e come follow. Okay, who you wan worship? Make e worship you? You no dey allow your wife dey twerk, dey show off. Another person no dey allow your wife. Ah ah, e come dey pain you for body. Wahala. You wan liberate us to the point that you wan make everybody be like your house? Ha! Make we listen to her, sha. To watch any video, but I know say that video was coming. I've been waiting for that video. Oh, you stole party money. They said online. They said this. They said that. Whatever. His people were filming. Guy, bring out the whole video. Your people were doing video now. Bring out the whole video there and put it out there. Put the conversation out there. He now say, you know that at what time Seun waka like this, waka come meet me. Hey, me, Aisha Yesufu. I was waiting. Wallahi, like that beating wey your mama suppose give you, wey she forget no give you. I for beat the freaking hell out of you that day because I was waiting. And even to the extent, Seun now, you know, the one that paid me that I did at that moment I didn't realize it was when he was threatening the workers. And he told one of them that if you this, whether I will slap you, I will do this. I didn't hear that on time. And later now, and you know that kind of thing now. The people were, they couldn't do anything. They were sort of like a bit helpless because they were talking to him. All of a sudden, it was like, now so Seun waka come meet me. I dey wait for her. I for take Seun do barbell. And if they still born am well, I'm still saying to you, Seun Kuti, if they no dey born you well, my name is Aisha Yusuf. I no dey hide anybody's surname. I no dey hide under papa or mama. I grew up in the ghetto. I came out from the trenches, not the make-believe shrine that you think you are a ghetto person. Anyhow, when you want her, na so you go get her. If you say you mad, me go tell you say everybody get bed for psychiatric hospital. I am the father that fathered your father and the mother that mothered your mother. And you must talk my name. And you must comot. You must put that ring light. Na me say me I put. I dey wait all this. I know say me, I no dey fight with nobody. Come dey talk am. I say I dey fight with people wey get name. You see say na say to say na Davido me and Rafata Sarkos comot. I say That boy, me and am don fight. If to say na Burna Boy, me and am fight now, I for come talk am. If to say na Wizkid, I for come. Asake ko, abi those ones no go even fight. I fit go do madu. Those ones no go even fight. Those ones get this thing. But you, wey be say 30 shows wey you dey tell me say you don book 30 shows, wey be say na people wey wan see your papa shadow come, na you dey carry body dey give say you waka. Even okay, because of course the other day na so you dey beat people, you dey beat, but na police e beat that day, abi who e beat that day? I was waiting. Seun, I for break every bone wey dey your body, so that, especially the one wey dey your hand, every finger for break the bone, so that when they go put plaster, your hand go dey for waka position for 2 months. Anytime wey you go look am, you go remember Aisha Yesufu. Me, I tell you say me no dey look for fight. As you see me like this so, na people wey dey government na me dey fight. No be non-entity wey still dey use papa name. I no even know how born. I say, Nancy, you no blow now. If you see am that day, dey vex. I say, you say Twitter people, social media people say I steal Labour Party money. Me wey know say I no steal Labour Party money, the thing no vex me. But you wey you know say you no hammer, you never blow, you still wan blow. See dey do wetin be karaoke. Dey do karaoke, think say na music e dey do. Shey when dey do karaoke, dey think say na music e dey do. Na make you dey vex. Even that day I told her, I say, you see that boy wey you say bright by name, dull by nature, because the guy knows he's intelligent, he's bright, he speaks on world stages. He wasn't bothered when you said it. But you wey you know say you never hammer, you dey take Diddy do as say excuse. Guy, continue your karaoke. I no get your time. Me, I go eat bajare and groundnut soup. Aveve kuve. Hey! In whatever you do, don't pick a fight with Edo woman. As e dey tell people. You no go fit win that war. Just imagine Seun Kuti now go send ring light now. Ah, ring light now, come dey wan talk about woman. You no dey shame? You've already lost the fight. But I hate to see activists that I really respect fighting themselves, honestly. It's not something that anybody should be joking about. But I wish them all the best. Eh? Bye.